Цхьа а хӀума дац керстаналла дӀадаьллачул тӀаьхьа риба лелор ял зене долуш. Оцу рибах схьадолу зе АллахӀ воцчунна хуур доцуш доккха зе ду. ЛадогӀийша, АллахӀа боху: «ХӀай ийман диллинарш, АллахӀах кхера, риба дакъа а дита Ӏад схьа а ца оьцуш, нагахь шаьш муъмин нах делахь. АллахӀа хӀаллакдо риба. Амма нагахь аша и ца дитахь, шу юха ца довлахь, дӀахаалаш, АллахӀа а, Цуьнан элчано а шайга тӀом хьебеш буйла. Хьенан къамел ду ткъа сов бакъ АллахӀан къамелал а?» И аяташ цхьаьнатоьхча, хӀаллакьхиларна тӀе догӀу иза. Цундела кху лаьтта бахархой рибах юха ца кхетахь, Тихий океан Атлантический океанах дӀакхета тарло, я доккха тӀехидала тарло, я латта дегадан тарло, я ун даьржа тарло. Цундела кху лаьтта бахархой рибах юха ца кхетахь, хиндерг хууш ма вац АллахӀ воцург. ХӀунда аьлча АллахӀа аьлла: «Амма нагахь аша и Ӏад ца дитахь, шу юха ца довлахь, дӀахаалаш, АллахӀа а, Цуьнан элчано а шайга тӀом хьебеш буйла». Ткъа АллахӀа шеца тӀом хьебинчо хӀун дер техьа?